Witam Was, z tej strony Spartans. Dziś, jak tytuł wskazuje, zobaczymy, czego pragną gracze Skilla. Sugestie w większości pochodzą z oficjalnego Discorda gry. Oczywiście odniosę się do wszystkich zawartych w filmie, jednak jest to moja osobista opinia, z którą oczywiście możecie się nie zgodzić. Jeśli film Wam się spodoba, zapraszam Was do polubienia tego materiału i subskrypcji kanału. A teraz bez zbędnego gadania zaczynamy. Także na sam początek poruszymy najważniejszą kwestię od momentu wydania gry, to znaczy anti-cheata. Wszyscy dobrze wiemy, jaki tak naprawdę jest na ten moment największy problem Skilla, a zwie się on tak. Nie będę próbował tego wymówić poprawnie, sami dobrze widzicie, o co chodzi. Cały czas liczymy na to, że w końcu anti-cheat zostanie zmieniony lub chociaż uniemożliwi odpałom korzystanie z nielegalnego oprogramowania. Powinno to być priorytetowe, aby zapewnić grze bezpieczeństwo, a wydanie gry ze starym anti-cheatem, jeśli można to w ogóle tak nazwać, no to jest największy błąd, jaki mogli popełnić na start. To jest jasne, że wiele z nas oczekiwało na powrót Skilla. Niestety nie czekaliśmy po to, aby wejść do pierwszego lepszego pokoju, po czym po włączeniu meczu zostajemy zabijani przez beczki, a następnie jesteśmy wyrzucani z meczu. To jest jeden wielki żart. Zdecydowanie Papaya Play jako wydawcy powinni zadbać o to, aby nie dopuścić do niszczenia gry przez odpały. Pamiętam, jak w dzień premiery wszedłem na grę, a tam kanał był wypełniony pokojami. Niestety w dniu dzisiejszym, po wejściu do gry w godzinach porannych, widać mniej niż 10 roomów. Tak się niestety kończy wypuszczanie gry bez anti-cheata. Oczywiście jest to zrozumiałe, że wielu z nas, którzy grali w Skilla za dzieciaka, już dorosło. Jedni chodzą do pracy, inni dalej się uczą. Przez to też liczba graczy jest w jakiś sposób ograniczona. Co nie zmienia faktu, że na 100% gdybyśmy nie spotykali użytkowników z nielegalnym oprogramowaniem, byłoby nas znacznie więcej. Aktualnie często bywa tak, że wchodzę sobie pograć jakiegoś TDM-a lub coś innego, wchodzi odpał i po jednej rozgrywce wyłączam grę, bo po prostu nie chcę marnować nerwów na ludzi, którzy są w stanie wydać kasę na to, aby zniechęcić graczy do dalszej gry. Tak naprawdę czasem nawet nie wiem, czy gram z jakimś odpałem, czy z dobrym graczem, bo jest wiele graczy, którzy są po prostu lepsi, ale nie mam żadnej możliwości, żeby to w jakikolwiek sposób zweryfikować. Najlepsze było to, jak pojawili się cheaterzy, którzy przybierali niki innych graczy, przez co też nieraz nieświadomie się kogoś wyrzuciło z meczu, co niestety nie rozwiązywało w żaden sposób problemu, bo ta osoba była niewinna. W tym, co też wcześniej powiedziałem, jest dla Was odpowiedź, dlaczego nie przyjmuję do klanu. Ponieważ chcę wiedzieć, z kim gram. A na ten moment w klanie znajdują się tylko i wyłącznie osoby należące do mojej starej ekipy, bo mam pewność, że nie latają na odpale. A typowe masówki nie mają niestety takiej kontroli, przez co potem krążą na różnych stronach Skilla. Podsumowując to wszystko, co wcześniej powiedziałem, jest nam potrzebny nowy anti-cheat, przy którym nie będziemy się musieli zastanawiać, czy do naszego meczu za chwilę nie wejdzie ktoś niepożądany. Jeśli nie anti-cheat, to nie wiem, kolejną możliwością może być w jakiś sposób weryfikowanie tożsamości. Tylko tu też pojawia się pytanie, jakby to miało działać. Są przeróżne metody na pominięcie tego typu zabezpieczeń. Bany na IP również są możliwe do pominięcia przy korzystaniu, przypuśćmy, z VPN-a, który maskuje Twoje prawdziwe IP. Musimy w tym wszystkim zaznaczyć jedno, nie możemy też wszystkiego zwalać na Papaya Play, ponieważ to nie tylko oni ustalają, co trzeba zmienić, wprowadzić lub naprawić. Kolejną sugestią, która może zachęcić graczy do dalszej gry, jest możliwość grania faceitów. Z jednej strony jest to częściowe rozwiązanie problemu złego anti-cheata, ponieważ Faceit posiada własny anti-cheat,
Wiadomo, że nie rozwiąże to problemu całkowicie, bo nie wszyscy będą te Faceit grać. Poza tym może to zachęcić profesjonalistów, którzy będą mogli ponownie zagrać turnieje w Special Force 2. Teoretycznie zostaliśmy poinformowani o tym, że Skill zmierza do możliwości grania na tej platformie, o czym informował GM Music. Jednak padło tam też parę informacji, które niestety były sprzeczne z tym, co zastaliśmy, dlatego póki co nie mamy możliwości tego sprawdzić, nie ma też co się nastawiać na zbyt wiele. Pytanie też, czy sam Faceit podejmie współpracę z grą, która tak naprawdę nie ma zabezpieczeń. A teraz przedstawię Wam propozycje, które znalazły się na Discordzie. Wybrałem takie, które miały tam jakąś największą ilość polubień lub pozytywnych reakcji. Więc tak, pierwszą rzeczą jest usuńcie naprawę broni. Nie ma absolutnie żadnego powodu, aby to działało dla zwykłych broni, ponieważ marnujemy na to nasze punkty SP, które możesz zamiast tego wykorzystać na zakup kolejnych broni. Zamiast tego dodaj naprawę broni do broni trwałych z celownikami, które można zdobyć. Ogólnie uważam, że system naprawy broni był w grze od samego początku i nigdy nikt nie miał z tym żadnego problemu. Zawsze starczało na zakup kolejnych broni. Może trzeba patrzeć trochę inaczej, na przykład zamiast patrzeć na te usunięcie tej mechaniki, powinna zostać zmieniona ilość zdobywanego przez nas SP lub zmienić koszt naprawy broni. Ponieważ nawet ja odnoszę wrażenie, że kiedyś jednak tego SP trochę więcej było. W każdym razie, ja osobiście nie jestem za usunięciem akurat tej mechaniki z gry. Następna propozycja: 180 polubień. Dodajcie kapsuły SFWC. Odpowiem teraz odnośnie wszystkich propozycji o dodanie konkretnych kapsułek, przedmiotów i map. Na pewno w końcu te wszystkie rzeczy zostaną dodane, jednak głupie by było to ze strony wydawcy, że wprowadziliby to wszystko naraz. Minusem dla nas jest to, że dla starych graczy jest już wszystko znajome i raczej nas niczym nie zaskoczą. Mogliby ewentualnie do tych content update'ów dodać coś od siebie, czego nie było, aby i nowi i starzy gracze byli z tego zadowoleni. Ale tak jak mówię, z czasem stare rzeczy na pewno powrócą, a na ten moment mają zdecydowanie większe zmartwienia, z którymi powinni się zmierzyć. I teraz post posiadający 491 pozytywnych opinii o wdzięcznej nazwie Posłuchajcie społeczności. Jest tu na przykład taki punkt jak: wiele rzeczy powinno być możliwe do kupienia lub uzyskania na stałe, takie jak na przykład postacie, kamuflaże do broni, zdobycie przez wygraną w kapsułach z bronią. Naprawcie podstawowe rzeczy jak na przykład opis postaci. I teraz tak, odnosząc się do tego pierwszego, czyli możliwość kupowania na perma. Z jednej strony rozumiem, że na start gry dali ograniczone czasowo dodatki, bo mają na tym jakiś zarobek, ale z drugiej strony rzeczywiście brak wyżej wymienionych rzeczy na stałe wcale nie zachęca do ich kupienia. A najzabawniejsze w tym wszystkim są kapsuły, w których wygrywasz bronię na 30 dni, a żeby mieć gwarantowaną nagrodę, zamiast 100 kapsułek, jak to było za starych czasów, podwoili tą ilość, która wynosi aktualnie 200 kapsuł. Jest to zdecydowanie kijowa decyzja i mam również nadzieję, że to się z czasem zmieni, ponieważ o ile na start gry coś się tam zakupiło, to na pewno nie będę tego robił częściej, żeby wygrać zawartość na 30 dni, nie ma co się oszukiwać. I kolejną rzeczą wymienioną w poście jest naprawa opisu postaci, które nie zgadzają się
z rzeczywistością. W sklepie gry możemy zobaczyć pewną postać, a dokładnie jest to Kelly, która w opisie posiada plus 0,6 szybkości przeładowania, plus 0,6 szybkości zmiany broni i plus 0,6 szybkości ruchu, co według oświadczenia zarządu gry jest po prostu błędem w opisie. Jednak przy takim błędzie nieświadomi gracze wejdą do gry, będą chcieli coś zakupić, zobaczą taką postać i co? Stwierdzą gra pay to win, do czego również się odniosę. Niestety nie potwierdzę tej informacji, że to jest błąd, bo nie będę wydawał cashu, aby to sprawdzić. Jednak mam nadzieję, że to prawda. Poza tą postacią w opisach również znajdują się błędne informacje co do rzeczywistych bonusów expa czy tam SP. Zobaczymy, czy w następnych update'ach to ogarną. A jeden już się zbliża. Następny post, 104 polubienia. Usuńcie bronię w formie zwierząt. Na ten moment jeszcze nie pojawiły się tego typu bronie, jednak jeszcze przed pierwszym zamknięciem gry mieliśmy okazję poznać broń w formie kota. Poza tym na azjatyckim serwerze również widziałem broń typu delfin albo coś takiego, nie wiem, coś podobnego było. Pamiętajcie, że to, co w Azji się przyjęło, nie będzie miało takiego samego odzwierciedlenia w Europie. Niestety wydaje mi się, że mimo tego, iż gracze tego nie chcą, to i tak znajdzie się to w grze. Szkoda tylko, że takie rzeczy nie pasują kompletnie do klimatu gry. No a jeśli chcą zwierzęta, to niech sobie stworzą Zoo Simulator, nie? Wtedy będzie pasować. I teraz propozycja 320 pozytywnych opinii. Uwolnić haka. Niby mało istotna sprawa, a jednak. Ja również uważam, że broń haka powinna być do zakupienia za walutę w grze. Oczywiście za SP, nie za cash. Bo nie rozumiem, jak mogli jedną z najbardziej grywalnych broni wsadzić do skrzynki, gdzie klucze do niej możecie zdobyć poprzez nagrody z eventów lub oczywiście za cash. Zresztą, no nie rozumiem też, po co te skrzynki są. Taką rolę przecież od zawsze pełniły i pełnią kapsuły. Ten post posiada aż 320 pozytywnych reakcji i wcale mnie to nie dziwi. Nie dawajcie nam nowych rzeczy, a zadbajcie na sam początek o te podstawowe, to będziecie mieli poparcie graczy. Strzelanie ze snajperek. Jeśli mnie oglądaliście lub oglądacie, to wiecie, że nie jestem graczem używającym tego typu broni. Jednak no zdarzyło mi się zagrać, grałem tam przypuśćmy 1v1 z moimi klenowiczami i tak dalej. No i sądzę, że jest kompletnie inny feeling tego strzelania, nie? No, kiedyś mogłeś sobie pobiec, quicka zrobić czy coś takiego. A teraz to muszę stać jak gwóźdź wbity w ziemię i czekać aż ktoś mi wyjdzie pod celownik, bo w inny sposób tego quickscope'a przypuśćmy nie zrobię. Nawet nie chodzi o same quickscope'y, bo jeśli normalnie celujemy, poruszymy się, no to też to nie wsiada. Widzimy jak pocisk leci gdzieś w sufit. No jak dla mnie to wymaga poprawy. Choć na przykład widziałem już parę tam filmów, gdzie gracze, którzy na co dzień sobie pewnie tą snajperką grają, no to strzelali jakby po prostu nic się nie zmieniło, nie? Nie wiem, czy jest na to jakiś konkretny sposób, czy ja po prostu coś ze mną jest nie tak. No w każdym razie mam nadzieję, że zostanie to zmienione i wróci do pierwotnej wersji. A najlepsze jeszcze są momenty, kiedy widzisz ewidentnie, że pocisk leci gdzieś w ścianę, a nagle gościu kurwa przed tobą leży. Pada, dostaje w łeb. To nie wiem, czy pociski się tak tam odbijają od ścian, czy one tak rykoszetują. No nie mam bladego pojęcia, nie? Ale naprawcie to. Ostatnią kwestią, jaką poruszę, to jest pay to win. Odniosę się tutaj dokładnie do dwóch rzeczy. Tak naprawdę do tej zajebistej, wybuchowej kuszy i do tanka.
Jak wiemy, tank już kiedyś był w grze. Wtedy to bardziej ludziom przeszkadzało. Teraz widzę, że jakoś tam się ludzie nie prują o to, jak ktoś ma tanka. Ale nieważne. W każdym razie chodzi o to, że ten tank chociażby jest do zakupu za cash. Czyli za normalną walutę, tak? I ktoś musi wybulić ileś tam, nie wiem ile to wyjdzie, przypuśćmy 50 zł na to, żeby sobie pobiegać w tanku i później ginąć. No to trochę bez sensu to jest, ale najbardziej rozbraja mnie wybuchowa kusza. Kusza, która robi za, nie wiem, 5 granatów, nie wiem ile dokładnie ma ona tych pocisków, ale no obok gościa strzelasz, gościu ci pada jak od normalnego granatu. Poza tym, jak strzelisz w swojego teammate'a, to on se pobiegnie z tą strzałą, jeszcze kamikaze im zrobi, nie? Także no, mam nadzieję, że coś z tym zrobią, bo no mnie osobiście, przypuśćmy na CW, jak sobie gramy, to kusza to normalnie mnie do szału doprowadza, nie? Wiadomo, no, graczom nie zabronię tym grać, jest taka broń, jest do zakupu, no niech se grają, nie? Tylko niech to już nie jest w formie pay to win, no proszę bardzo. To by było na tyle z dzisiejszego materiału. Jeśli dotarłeś bądź dotarłaś do tego momentu, to szanuję, dzięki wielkie za uwagę. Możecie również podzielić się swoimi opiniami, jak i propozycjami odnośnie gry w komentarzach, bądź już bezpośrednio na oficjalnym Discordzie Skilla. Dzięki wielkie jeszcze raz za wysłuchanie. Do usłyszenia. Cześć.